Ser e frer, pep Seselwa, bonswar. Le 16 Oktob 2016, mon ti pret serman. Mon ti senserman deklare e konfirmen ki mon pou touzour lwayal e gard vre fidelite anver Konstitisyon Sesel e ki mon pou prezerv, protez e defann Konstitisyon Sesel. Mon ti fer promes ki dan lwayote e avek bokou swen, mon pou desarz mon bann devwar ek fonksyon dan lofis Prezidan Sesel, ki mon pou lwayal anver Repiblik Sesel, mon pou mentenir Konstitisyon ek bann lalwa Sesel, e ki mon pou dedye mon bann abilite pour servis ek byennet pep Sesel, san lafreyer ouswa faver, lafeksyon ouswa malveyans. Mon ti pret serman dan en moman kot Sesel ti divize, en moman kot politik ti diviz lafanmir, diviz zanmi e diviz landrwa travay. Fas a en tel sitiasyon, mwan, konman katriyenm Prezidan Larepiblik Sesel, mon ti pran en desizyon. Mon desizyon sete pour refize pran en semen konfrontasyon, en semen politik partizan, en semen divizyon. Mon desizyon sete pour swazir en semen dyalog, kot mon'n koz direkteman ek lopozisyon, koz avek tou akter e partner dan lasosyete, en semen travay ansanm, en semen linite nasyonal, en semen vre rekonsilyasyon, en semen kot mon plas Sesel par lao tou. Le 16 Oktob 2016, letan mon ti adres zot pour lapremyer fwa konman Prezidan Larepiblik, mon ti prezant zot avek bann prensip e valer ki mon krwar ladan. Mon ti osi partaz avek zot mon vizyon pour nou pep. Mon vizyon sete pour kree en Sesel kot nou tou nou annan en plas, kot tou dimoun, irespektiv nou lopinyon politik e nou krwayans relizyez, irespektiv si nou sorti dan sekter prive, piblik, oubyen dan sosyete sivil. Mon vizyon i ki nou tou nou travay ansanm avek ladrwatir, responsabilite, konpasyon, lape, respe enn anver lot, pour nou kapab kontinyen kree e partaz larises nou pei. Pour nou kapab arive akonplir sa vizyon, mon ti demann sak sitwayen pour zwenn ansanm avek mwan pour nou sirmont nou diferans. Pandan sa 2 an, mon'n reste senser a mon bann deklarasyon le 16 Oktob 2016. Mon'n swiv en lapros konsiltasyon dan tou sa ki konsern byennet Sesel e Seselwa. Mon pa'n ezite pour revwar bann desizyon kan in annan nesesite. Nou'n travay dir pour anmenn tou Seselwa ansanm, pour annan en vizyon komen pour Sesel. Ozordi, mon santi mwan reasire par lafason ki nou sitwayen in reponn sa lapel pour nou travay ansanm pour nou pei. Ozordi, mon konstat en sitiasyon pli stab dan nou pei. En sitiasyon kot fanmir ki ti divize akoz politik in fer lape, kot i annan plis linite e larmoni dan landrwa travay, dan kominote. Mon vwar en pep ki, malgre son diferans, pe koste ansanm avek en sel bi, nou pei Sesel. Pour mwan, sa i rezilta sa lespri travay ansanm e konviksyon ki semen vre rekonsilyasyon, semen linite nasyonal, semen dyalog i pli bon semen pour nou pti pei Sesel. Sak Seselwa in zwe en rol pour asir sa stabilite, sa trankilite e larmoni ki pei pe rezouir. Sa leta stabilite in fer ki nou'n kontinyen resevwar viziter dan nou pei. Nou lekonomi in kontinyen agrandi. Nou'n kontinyen fer progre e nou'n fer bokou sikse lokalman ensi ki lo nivo enternasyonal. Lavi i lavi. Parfwa i annan tantasyon pour retourn dan semen konfrontasyon. Me nou bezwen annan sa matirite pour met sa ki pli gran ki nou tou, Sesel, avan tou. Mon leksperyans se ki politik konfrontasyon, politik partizan, i kapab anmenn serten gen politik a kour term, me i pa solisyon long term pour nou nasyon. Frer ek ser, pandan sa 2 an, bokou in ganny fer pour ouver lespas pour ogmant partisipasyon dan gouvernans e direksyon nou pei. Mon'n kontinyen ogmant partisipasyon sekter prive lo bann board. Nou konmela vwar alatet plizyer board dimoun sorti dan sekter prive oubyen dan sosyete sivil. Sa in fer ki sekter prive e sosyete sivil pe annan en pli bon lapresyasyon bann defi ki gouvernman i fer fas avek. Sa nouvo konpozisyon board in osi donn loportinite pour partaz lekspertiz ki ranforsi fonksyonnman bann lorganizasyon gouvernman. Letan mon ti koz lo devlopman an 2016, mon ti koz lo bann prensip ki pou asir en bon devlopman, tel konman loportinite egal, lazistis sosyal e redistribisyon ekitab larises pei. Depi sa, bokou polisi in ganny revwar pour kapab swiv bann prensip, bann bon prensip gouvernans, latransparans e rann kont, anmezir ki nou kontinyen akseler nou devlopman. Nou dan en nouvo faz kot legzekisyon travay i bezwen ganny fer selon bann nouvo lankadreman. Nou bezwen kontinyen. Ser e frer Seselwa, nou demokrasi ki tre vibran pe kontinyen evolye. Pandan sa 2 an, ansanm, nou'n travay pour met an plas bann striktir ki pou asir legzistans bann lenstitisyon ki for. Akoz mon krwar ki lenstitisyon ki for i anmenn bon gouvernans e i defann e protez drwa tou sitwayen e progre pei. Nou kontinyen travay pour met an plas polisi e prosedir pour fer sir ki latransparans e rann kont i egziste dan fonksyonnman gouvernman. Mon'n egzers en leadership non enterferans dan bann lenstitisyon, pour donn tou lenstitisyon lespas pour fer zot travay endepandaman dapre lalwa ki gouvern zot. En tel pratik i fer li posib pour lenstitisyon santi zot konfortab pour pran desizyon ki zot merit pran e pour rann kont zot prop aksyon. Sa nouvo fason fer i nesesit en transformasyon dan nou fason panse. Ser, frer, i enportan ki tou Seselwa i apresye ki direksyon nou pei pe pran e ki konnen ki kapab partisip dan lavi e devlopman son pei san lafreyer. Pour fer sa arive, nou annan Lalwa Akse a Lenformasyon. Nou'n osi kree lespas pour medya zwe en rol pli aktif dan ledikasyon e donn lenformasyon piblik. Nou'n osi ranforsi nou kominikasyon avek sitwayen, kot manm piblik i kapab partisip aktivman dan prosesis desizyon lo bann size ki afekte zot lavi. Nou pe temwanny en moman dan nou pei kot sitwayen pe viv an tout liberte, avek responsabilite, respe e latolerans pour lopinyon lezot, nou kapab kontinyen bann kontribisyon pozitiv pour amelyor lavi nou pei e vin en pep egzanpler. Ser e frer Seselwa, nou tou nou konn sa lekspresyon ki dir, "Nul n'est prophète en son pays." Souvandfwa, i arive ki nou sitan pe konsantre lo problenm ki nou mank vwar e apresye nou lakonplisman. Sesel in akonpli bokou e bokou in ganny rekonnet lo lasenn enternasyonal. An Septanm 2018, rapor Nasyon Ini lo Lendeks Devlopman Imen in plas nou pei 62 parmi 189 pei dan lemonn. Nou premye dan Lafrik. Lendeks Devlopman Imen i mezir lakonplisman en pei lo trwa dimansyon: lasante, ledikasyon e standar lavi. Alafen son misyon Sesel, le 2 Oktob sa lannen, Fon Monneter Enternasyonal, IMF, in raport rezilta tre pozitif pour Sesel. IMF in dir ki nou performans makroekonomik in kontinyen dan en fason for. Nou lekonomi, malgre en lanvironnman ekonomik mondyal ki difisil, i reste lo bon semen e previzyon pour lannen prosenn i osi reste pozitiv. En lot rekonesans lakonplisman Sesel in fek arive le 12 Oktob, letan Labank Mondyal ti plas nou pei dan 43yenm plas parmi 157 pei lo Lendeks Kapital Imen. Ankor premye dan Lafrik, premye dan larezyon. Lendeks Kapital Imen i pran kont bann lendikater devlopman dan sistenm lasante e ledikasyon en pei. Osi byen, ki sans pour en dimoun ki'n ariv laz 15 an sirviv ziska laz 60 an. Baze lo la, lendeks i dir nou ki sans en zanfan dan sa pei i annan pour li grandi e realiz tou son potansyel. Labank Mondyal in enform nou ki se nou ki'n fer plis progre signifikan pandan sa dernyen 5 an dan devlopman kapital imen. Ser ek frer Seselwa, sa bann lakonplisman pa'n ariv par azar. Lakonplisman nou pei Sesel se gras a zefor, travay dir e partisipasyon sak Seselwa. Depi sa zenn ki pran son letid e son lavenir o serye, sa travayer konsansye e devoue, paran ki'n elev son zanfan lo bon semen, sa dimoun aze ki'n kontinyen donn bann bon konsey e gard nou pei dan son lapriyer. Sakenn de nou in zwe en rol pour kree en lanvironnman lape, stabilite, konpasyon e trankilite kot progre i kapab pran plas. Ansanm, annou reziste kont tou zefor pour deranz nou trankilite, nou linite nasyonal e nou lape. Ansanm, annou koste touzour ansanm pour anmenn nou Sesel pli devan. Frer ek ser Seselwa, pei i dan bon lanmen. Pei i lo bon semen. Annou kontinyen travay ansanm avek lanmour, lape, dan linite, avek konviksyon ki nou pei i pli enportan ki nou diferans. Tanto, mon ti a kontan renouvle mon langazman pour travay pour tou Seselwa e pour travay pli dir ankor pour nou Sesel ki reste touzour pli gran ki nou tou. Mersi e bonswar.